waxaan ka salaamayaa xaafadeedii uu ku nool tokoch ale hooyadii fartay socawaale iyo caruurteedii shanta caruurtaha aan aniga ka mid ah afar caruur oo halka xaafada joogta. Marka waxaan leeyahay dagaalku wuu xun yahay, caruurta joogta halka wadanka inay iska ilaaliyaan dagaaladii waxaan inay dib usoo gelin, macnaha dagaalkii waxaan inay dee dowladduna ay yar joojiso ay ku furto maxaade wada fadhi inay ku furaan ayaan dowladdana ka damacsanaya. Insha allah xaafadeydii waan is arki doonaa, baan leeyahay hooyadii iyo aabaha iyo walaalahay gebi soo wada dhanyihin, insha allah waan is arki doonaa. Samee Yuusuf Xasan Axmed Baalan anaa asrasimintanya kafilato ornin anaa yitamaara kubet sankata mitibaalow katamaa kabaabi nou anaa maalet murku ahun majamara wawgiyaw lay sinisaataf lawgiyaa sahun yitisaga yedani nabarin baleela mangad nabare wada ka ukura kabaabi wada sankata kiyaare mnaam bulo yizo yedoo nabaru አመራሮች እና በዛ ምክንያት ውጊያ አጋጠመን እና በትግራይ ሰራዊት ደግሞ እጅ ከሰጠኑ እንሞታለን የሚል እንትና ሀሳብ ነበረን። እጅ መስጠት እንደሌለ እና እጅ ከሰጠኑ እንደሚገሉን ነው መጀመሪያ አመራሮች ያሳመኑን እና በኋላ ላይ እጅ ከሰጠን በኋላ ደግሞ ያገኘኑ ሌላ ነው፣ በሌላ ነው ያገኘኑ ማለት ነው። ማለት እጅ እንሰጣለን ብለን አላስበንም መጀመሪያ እና በኋላ ላይ እጅ ስጡ ተብለን እጅ ጥይት ካቆመ በኋላ እጅ ሰጠኑ እና ከዛ በኋላ እጅ ከሰጠን በኋላ እንክብካቤ ምግብ የበላን ነው እና እዚህ ነው ያለነው። ማለት ለኢትዮጵያችን ጥሩ እኔም ይመስለኝ ይሄ ውጊያ አቁሞ ብዙ ደም ፈሷል፣ ብዙ ደም ሞቷል፣ የኢትዮጵያ ሰራዊትም አልቋል። ማለት ይሄ ውጊያ አቁሞ ለወደፊት በድርድር በወንበር በጠረጴዛ ዙሪያ ተከፍቶ ይሄ ነገር በውይይት ቢከፍቱ ማለት እኔ በሰላም ተርፌያለሁ። ያው ከኔ ጋር የነበሩት ራሳቸውን ያጠፉም አሉ። ማለት እምነት ያልነበሩ አመራሮች ያሳመኑት እጅ አትስጡ፣ እጅ ከሰጣችሁ ትሞታላችሁ የተባሉ ራሳቸው ያጠፉ አሉ። ያው እኛ እድላችን ሞከረን ወደዚህ ገብተናል። ያው ጥሩ እድል አጋጥሞናል። ቤተሰቤ ያው እኔ የሶማሌ ልጅ ነኝ። እዚህ ጋር ነው ከጂጂጋ ወጣ ብላ የምትገኝ ውጫለም የተባለ ከተማ ቀበሌ 03። ያው ቤተሰቦች አማርኛ ባይሰሙ እዛ አካባቢ የሚገኙት አማርኛ የሚሰሙት በስተርጉምለትም ለነሱ ሰላምታ ለመላክ ፈልጋለሁ። እና እናቴ ፍርዶስ አዋላ ትባላለች። ያው ይህቴ ሁኩን ትባላለች። እና ማለት ትናናሾች ናቸው ሌሎች። ማለት አጎቴ አለ ሀሰን አህመድ የሚባል የባጃጅ ሾፌር ነው። እዛ ውጫሌ ከተማ የምትባል ነው የሚገኘው። እና ለእነሱ በህይወት እንዳለው እዚህ ትግራይ ክልል ፈጣሪ በሰላም እንወጣለን ብዬ ገምታለሁ። ፈጣሪ ከዚህ በሰላም እንገናኛለን።